Le film que vous allez voir n'a ni personnage, ni gens. Il vise à illustrer l'effet des fréquences cymatiques sur la texture, la structure, l'eau et l'huile. Avec un peu d'imagination, vous verrez des choses qui répondent à de nombreuses questions. Vous observerez des formes vivantes, des amibes, des créatures quasi animales. Vous verrez la formation des continents, la naissance de la Terre, des explosions et éruptions. Tout cela se déroulera sous vos yeux. Tout doit son existence uniquement et entièrement au son. Le son est l'élément qui maintient tout ensemble. Le son est à la base de la forme et de la structure. Au commencement était le Verbe, et le Verbe était Dieu. Dans le vide spatial vint un son, et la matière fut forme. Avec un peu d'imagination, vous observerez des formes vivantes, des amibes, des créatures quasi animales. Il vise à illustrer l'effet des fréquences cymatiques